Malawian Camera. Zikuoneka kuti kwavuta ndithu chifukwa azipani zotsutsa komanso ma activists alusa akwiya amanga umodzi akuti no to Smartmatic. Fundo yanga ndima kwambiri pa Smartmatic. Ndimalize kuyankha nkhani ya Smartmatic ndima onena kuti a director abungwe limene talipo pano palero la My Freedom Fighters bana Professor Kinka tikukupemphani. Komanso pokupemphanipo ndikukumemani. Komanso pokumemanipo ndikukulimbikitsani kunena kuti zipani zonse zotsutsa zaima pamozi kuti no more Smartmatic during this coming election. Mugwiritse ntchito njira zimene mwazipanga kuti tipulumutse Amalawi. Amalawi akasapeza mavuto ndikuti inuyo mwayamba ntchito koma simunayimalize. Tikufuna kupempheni kuti ntchito imene mwayamba yomenyera ufulu Amalawi, yoti Amalawi azavote mwaufulu ndi mtendere mopanda nkhawa pasazakhale Smartmatic. Ntchito imeneyi muyimalize. Ndipo ine ndipanga chotheka kuti zipani zilumikizane ndipo zikambe nanu, ziyankhule nanu kuti kodi mugwiritsa ntchito njira zanji kuti nkhani imeneyi pakana tithu anabendera manja avomereze kuti sitizakhalanso ndi chisankho cha Smartmatic. Ambuye akudalitseni pa nkhani imeneyi. Ndibwere pa nkhani ya CSOs mgwirizano wawo. Mundilole chifukwa cha nthawi ndimaliza nzangaso abwerepo. Nkhani imene ndikufuna kukusira ndionena kuti as concerned citizens of Malawi tikufuna voti zakhale ya manual counting. Komanso azipani anakakamira kunena kuti nkhani ya auditing idzakhalepo. Chifukwa nkhani itu achipani musagone, nkhani ndi yanu. Ife timangokuyankhulirani koma inunso mudzionetsa chidi choti nkhani ikukhudzani. Tidakamba nkhani za Smartmatic but the following some weeks tinakuonani mwakabimaso mukudinda zala ku mashini omwe tikuwakana aja. So zimenezi zimabwerezetsa anthu mbuyo ndephunzirani kunena kuti muziyenda nafe limodzi amene tikuona kuti apo pali chokhumudwitsa tisapite kutsogolo tiye tichifufuze kaye. Komanso Amalawi nonse ndikufuna ndikupempheni nena kuti tiyeni ndithu tisafoke koma tikaponye vote. Chifukwa vote malamulo akutipatsa mphamvu yokuti ife tikuyenera kuvota. Section 77 of the Republican Constitution. Komanso not only that, komanso section 12 ikutipatsa mphamvu yokuti ife tikuyenera tikachite chisankho. Chifukwa chisankho chimenechi ndichoti ana athu adzakhale pabwino kutsogolo. So ndikufunireni zabwino zonse koma ifeyo pakadali pano nkhani ya Smartmatic ndiyo kuti ife sitikuti mavoti adzawerengedwe m'mashini aliwonse. Ayi, mavoti adzawerengedwe manual and make idzibwera pafupi kumauza anthu kuti kodi lerolo kukuchitika zotani. Azipani azikhala nawo pamozi chifukwa amenewa ndi ma players awo iwo ali ngati referee. Sakuyenera kutengapo mbali komanso kusamamveke zinthu zina zokhala ngati zodabwisa. Ayi kwapezeka kuti makatoni oti simunafotokozere anthu. Zimenezi zimabweretsa mpishupishu. Electoral Commission should be open komanso kumapanga update anthu azidziwa mmene tikuyendera. Pasakhale za secret zokhudzana ndi chisankho. Chifukwa ino anabero ntali manja mukachulusa zinthu zingati za secret, ngati za kunyumba zizakuvutani. Dziko muno sitikufuna nkhondo. Ife Amalawi tidazolowera mtendere. We need to do a free and fair elections. Amalawi nonse ndikufunirani usiku wabwino. Comrades Edward Kambanje, the People Power Movement. We are the citizens. Thank you. Bye-bye. Good night. Kwa fundo number 2 ndionena kuti ifenso ngati My Freedom Fighters lewonso ndithu tikubweranso mosa sintha kubwera pano poyera kunena kuti entire My Freedom Fighters administration tagwirizana kunena kuti MEC sikuyenera kugwiritsa ntchito machini chifukwa chona kuti anthu ali ndi chikayikiro kunena kuti kodi MEC imene izagwira ntchito yawo mokomera wina aliyense. Chifukwa MEC yakhala ikufotokoza kwauza anthu kunena kuti alephera kufikira pa chiwerengero cha anthu amene anapanga registered. Chifukwa chona kuti zipani zosusa zidalephera kugwira ntchito yawo maka pofalitsa mauthenga aboza kunena kuti chisankho chimenechi chizabedwa. Zimene zinabweretsa statistic current kwa anthu kuti akapange registered. Ndefe tikukamba kuna kuti
meki idapasidwa sponsored I think kuti idapasidwa ndalama zonena kuti agwirisire ntchito kupanga civic education kuwadziwitsa anthu zakufunikira komanso machini amene angagwirire ntchito komanso chisankho chimene chingakhalire meki sidapange zimenezo ngati anthu sadalembese udindo wa meki ndikuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti akalembese ndiye ndi udindo wa meki chimene tingakambe kunena kuti lero kutapezeka zipani ziwiri zonena kuti ife tipikisana nawo zipani zina ndikunena kuti ife sitipikisana nazo koma ngati anthu akuvomereza mziko kuti ife tikavota chisankho chikhoza kuchitika nanga kuli bwanji anthu atagwirizana ziko kuti sitikavota chisankho chingachitike sichingachitike zomwe zikutanthauza kuna kuti ngati zipani zosusa zinabweretsa kufokesa kwa anthu kunena kuti anthu asakalembese meki imayenera kufuna njira ndithu kuonetsetsa kuna kuti anthu onse amene alephera out of 12 million imene ndithu amayerekeza kuti akhoza kulembesa ndithu anthu aja abwerera kukhala ndi confidence kuti akalembese udindo umene unali wa meki simayenera kugwiritsa ntchito advantage yomweyo ndikumayankha kunena kuti ifeyo chifukwa chona kuti a opposition anabweza masupporters kuonera kuti anthu asakalembese izo ndi zawo zimenezozo mukaziona ndiye kuti mekija ikukhala ngati yapezapo advantage pofuna kupanga campaigning chipani china chake chimene ndithu chikuonekera kunena kuti kusalembesa kwa anthu ena achigawo china chake ndiye kuti pakhoza kukhala advantage ya chipani china chake cha chigawo china chake so ngati meki ikadakhala kuti ili independent komanso ikugwira ntchito mokomera zipani zonse komanso mokomera anthu ochokera zigawo zonse ndiye kuti imayenera kuperekanso mwayi wokukalembesanso anthu amene asalira aja ndimakhulupirira kuti pa phase 2 adakamba kunena kuti tikakhala pansi tikambirana kuti ndikuyenera kuti tiperekenso mwayi anthu amene sadalembese kuti akalembese koma atamaliza mafesi onse meki inabwera kuti tiperekanso mwayi koma akuzozona kuti anthu sadalembese chifukwa kuti pali zipani zina zimene ndithu zabweretsa sabotage yonena kuti anthu asakalembese kodi zikadakhala kuti sabotage imene imachitika mu chigawo china chake chimene chikuoneka kuti ichi ndi cholamula cha Malawi Congress Party kodi meki sikadaperekanso mwayi wonena kuti anthu akalembese pali mafunso potengera kuti meki sidaperekenso mwayi wonena kuti anthu akalembese ndi anthu akunena kuti okay mtima wathu wasalira pa machini ngati zili choncho ife tavomereza kuti zigawo zina zichoke anthu ochepa zigawo zina zichoke anthu ochuluka komano pa machini wasakwera kuti agwire ntchito kwa anthu ochepa okhawo amene atapange chiganizo kupanga presenting anthu pafupifupi 21 million tikuyenda kuti pa anthu 7 million iwa ndithu asankhe moyenera komanso mopanda chikayiko china chilichonse ndiye to supporting these issues the first as Malawi Freedom Party we come again to say meki sikuenda kugwiritsa ntchito electronic process ndipo tipite pa manual zikomo kwambiri ankozi wa program imene moderator bambo Godfrey Maloya potipasanso mwayi pa siku la lero kuti tiperekenso mfundo zina zimene zingapangitse support pa chiganizo chena kuti meki ikuyenera kuti investere ma activists amene abwera pano komanso zipani za opposition kaya chipani cholamula zimene zikugwirizana pa mfundo yona kuti chimachini chimene zikuyenera kuti chigwire ntchito potengera kuti meki inali ndi ntchito zochuluka kwambiri mbuyo muzonena kuti amayenera kuzimvera kuti iwo kuti abwezeretse confidence kwa anthu koma meki sidatero kotero mwayi umenewu ndithu ukadayenera kuti meki kumene kwasalirako igwire ntchito ndi anthu onse amene ali ready kukavota kukasankha mtsogoleri watsopano komanso aphungu watsopano ningakhalenso khasa watsopano zikomo kwambiri after anthu anazavuta kumayambiriro kwa mathematics kenako boma silinachitepo kanthu and anakhalanso zii koma panopa I think ayiyambiranso kwavuta Malawi